kebengmung thangwi choprobio lama kasuwi malkhung bokhogo. Abono simi kebengmung hinya. Abo hai khlaino tini 52 Chandipur Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjak Golakpur amchaio kaisa Tipra Mothani joining panda songchajak tongmani. Abo twi hai khlaino kebengmung nukjakha. Khoroknwi khoroktham hwnliya BJP ni themrangrok. Tipra Mothani joining panda khlaima ganaono bodol bodol khe achuklaiwi keboba tas thwngo, keboba kerang board thwngo. Abo twi hai khlaiwi kebengmung phunukmani. Phiyaba o kokno rwgwi sanani thangkha hinkhe police naimwthang rwjakni bagwi choprobwi manliyana. Tei kaisa digi uansukha hinkhe aro Tipra Mothani lukurok kwbang wngwi yak tisanani jora manliyana. Tei kaisa digi uansukna thangkha hinkhe yak bai samung khailiya, bokhorok bai samung khai mano. Abono khapangni takhuk tei bukhuksong norok tamo uansuk tolao comment khaidi. Phiyaba o jorao police naimwthangrok nuktwtwi da nukya wngwi tong. Abobo belai khe uansukjaknai kok tongo. Norok abo hai khlaino puilani simi paithak jora kaham khe nainaidi hinkhe no sawi mana no.